Imagine khlainai di nang khoroksa sala tei khoroksa bwrwi bai nini kok surkha. Arrange marriage khlainani bagwi nokni mapha. Hingke kaijaknani swkang bo bai number rok exchange khlailayi kok rok bo salai tonglaikha tei kok rok sama twi kwnui bo chajaklaiyi thanglaika o chwla bo o bwrwi no kok sawi belai kheno chajakha. And finally sal kwdwngmani yagulo kheno o bwrwi bai je arrange marriage ni bagwi kok surmani bo bai kaijaklaikha. Kaijakmani yagulo kheno puila hor palainani bagwi borok khorognui eklogi o borokni room o thango osla puila. And room bisingo hwngkha to kaijaknai bwrwi kwtal hapjak. A jorao room ni dogar khulogwi chwla habui nani nai tongmani jorao nugui mankha je bini bihi mobile bai belai kheno mwnwi khorang kotor kotor khlaiyi kok sawi tongmani hasakhusi khlaiyi tei je kok sawi tongmani mapha buphaiyung bwta eba kheba kebo relatives ya o kok sawi tongmani borok wngkha o kaijaknai bwrwi kwtalni boyfriend bo bai se hasakhusi khe mwnwi laiyi kok salai tongo a jorao. Tei o kok rok borokni first night no saimanwi thangkha haifano chwla o kok rok no phobwi kwtal tei sahaino hai bo bai lamao himnani muchungjago kaijakmani yagulo aboni bagwi o kok rok no pokti hinui o bwrwi ni ganao thangnani naikha hinkhe o bwrwi afuru damrogwi sao ani ganao phaiwi ano ani bwsakfano tanangdi nangkha hinkhe onek bejal wngnai hinui domkirio o bini bwsai no. Hinkhe kuno mo banokjak story ya omo wngkha real story gotijak gotna hinkhe norok o story naiwi imagine khlainai di jodi no nijini logio omo kahai wngkha hinkhe bobo hai wngnai haini bagwi norok first to last naiwi bujidi tamo sanani naiwi tong o story o tei tamo kok rok hwijak tong. Aboni bagwi video no chengnani swkang jotono no puila koinani muchungo ani channel o kwtal wngkha hinkhe channel no subscribe khlai di tei ganani bell icon all o rinano bo tapokdi tamni hingkha hinkhe jotoni slai swkang nogni thani ani video soginani bagwi hinkhe phaidi bisiyang ayang kok sayakarwi video ni main point no twiwi kok salainai. Hinkhe haikhe no borokni mas kaisa jora lai thangkha phiaba o mas kaisa ni bisingo srap chaphano bini ganao achagwi kok ma saya o chwla tei se bini logio emon je gotna gotikha. O kok rok no khwnamani yagulo norok bo belai kheno wanajaknai. Phaidi hinkhe o video o telangana ni story obo real story oboni ukologni hwijak kok rok no twiwi manlainai. Hinkhe o pura kahani soroak wnggo telangana ni garhwal jila ni rajridi nagar o tejaswar bumung gwi khoroksa chwla bini umor wngkha 32 bochor bo hwnkha hinkhe jaga jomin survection ni samung khlaio. Chwla bo naithok khom no tei kaijaknani bo jora lai tongmani bagwi borokni relatives rok ni bisingo no khoroksa borok bwrwi kainani bagwi bini bagwi khosh khlaikha. Hinkhe bwrwi naimani yagulo Andhra Pradesh ni kaisa chikonsa para o ar jagao khoroksa bwrwi ni khosh mankha. Bwrwi ni umor wngkha 25 bochor tei bini bumung Aishwarya hinui saimankha. Tei o bwrwi bo belai kheno naithok tei kok rok bo belai kheno thanda khlaiwi sao tei khorognui no miliriwi malairiwi paithago kwnui no chajaklaikha. Kwnui no hwnkha hinkhe paithago buma bupha yangni buma bupha bai ayangni buma bupha miliwi kaijaknani date rok tiklailaikha. Tei aboni swkang borok number rok exchange khlailaikha kok rok sanani bagwi. Kaijia swkang kisisa sinilaiani rok hinui. Hinkhe aboni koikdini yagulo kheno engagement day sokphaikha tei o engagement day o bwrwini digini bai chwlani digini jotono phaibai khe tei borokni relatives rok bo hinkhe chwlani relatives rok ni bisingo khoroksa tongo bwrwini para ni phaisingni digini
Hingke bo phaiui selani buphano sapaika je bwrwi bai norokni sajlano engagement khlainani nai tongo kaijak rinani nai tongo o bwrwini character belai kheno hamya tei bo bai belai kheno miliya wngnai obo hai kok saka buphano. Phiya ba joto se thikthak wngwi paikha kaijaknani date rok tabuk engagement wngbaikha hwnkhe se kaijaknani abagwi o chwlani bupha kono saliya tobo bwslano o kok rokno twiwi sawi khanarika hairok de hinui. Afro keno bwsla sao borok to kok salaijak number exchange khaiui hingke bwrwi to belai kheno thanda khlaiui kok sao hasa khuchi khlaiui no o kok rokno samani khnaui no bobo saka o bwrwi hai wngla bo belai kheno kaham tei bini character o kuno dak tongla hinui saka buphano. Haifano chwla bwkhamaniya clarification khlainani bagwi bwrwi no call khlaiui sao nini character o yasisurwi borok masa hinui tongkha kubui de tamo kok rok tong tamni bagwi hinani nang hinui swngmani yagulo o tejaswini je kaijaknai bwrwi kwtal tongmani obo sawi khanarika obo hai kunuya khoroknwi arrange marriage khlaifano chwng to hamjaklai thanglaika khoroknwi no kaham tei hamjaklaimani kwni kwcharo masaya masale buso wngwi achainai hairok hinui bo bini kaijakma chwla no sawi khanarika. Aboni yagulo chwla tejaswr bo saka chwng kebini kok bai o relationship no swbaiya hinui saka tei kok rwkha jesapano phai sai tongphaitung tobo chini o relationship no chwng thwiyasak jora long time toninai hinui. Aboni yagulo kheno sadini date fix khlai rwjago 18 May 2024 ni sal tei kwnaini nogo sadini taiyari cholilai tonglaio jotono jani samungo biji wnglaioui. Phiya ba kaijakmani sal ni 5 din swkang no Aishwarya nokni hoite fwrar eba kheba kharwi byang bo kwmawi thango. Phiya ba nokni borok bo kebo saimanya je nokni sajwk kaijaknani tongo phainani salo byango kwmai thangkha 5 din swkang o kok rokno kebo phano sawi manya a jorao. Aboni yagulo kheno jeteswr yakheba o kaijaknai chwla bo uansukha je bini character no tisai je borok kok samani obono kubui wngkha na hinui. Phiya ba kaijakmani 2 din swkang no teisa haino hai o bwrwi nogo phirogwi phaiphiu kha tei nogo bwsajak phaiui buma bupha bo chwlani phaisingo khobor rwwi rohorkha tei o chwla bo bwrwi no call khlai chwngkha tamni bagwi nokni haikhe khar thanani nangkha hinui. Afuru bwrwi teisa haino hai saka norokni ayingni borok dehes eba kheba rang manui rok bisi sangmani bagwi chini nokni borok rok buma bupha bo amsuk effort eba kheba rwwi manglak abogwi ang nokni hoite kharnani nangkha hinui bono kok jeti metui sawi convince khlai rwkha. Aboni yagulo kheno chwla bo bini buma buphano kutukha jatripot nogo bo walai laikha o kok rokno twiwi.